Sì. Va bene, va bene, bravo Alessio. Vai, vai, Yuri, vai, Yuri! Dai una mano, cazzo! Stai largo. Dai a punision, scemo! Ben, tira ben! Bravo, Cava! Dai, dai.